Bayangin kalau satu tembakan bisa langsung membekukan seluruh medan perang. Blizzard adalah evolusi dari Boboiboy Ice yang muncul di Arc Galaxy Baraju. Tapi ini bukan sekadar ice yang lebih kuat. Form ini mengubah gaya bertarung Boboiboy jadi pengendali medan perang. Dengan satu serangan Blizzuka, tanah bisa langsung membeku dan musuh berhenti bergerak. Armor es-nya juga jauh lebih tebal, membuat Blizzard jauh lebih defensif dibanding Ice. Karena itu, Blizzard bukan cuma kuat, tapi juga bisa mengunci seluruh pergerakan musuh sekaligus. Menurut kalian, Blizzard ini lebih OP dari Solar atau Blaze? Atau masih ada form lain yang lebih gila?